тутулуга суох суруналыыс Оксана Жиркова ыытыаҕым. Бүгүҥҥү дебакка кыттыыны ыла кэллэ Биир ньыгыл Россия партияттан кандидат Степан Анатольевич Саргыдаев. Төһө даҕаны атын кандидаттар ыҥырыыны ылымматаллар, биһиги дебаты хайдах былааннаммытынан, балаһыанньа быһыытынан толору ыытыахпыт. Үтүө кэһэнэн, Степан Анатольевич. Энэн. Бастатан туран, оттон бу дебаты ыытыыга ыҥырыыны ылыммыккар улаханнык махтанабыт. Дьэ уонна эйиэхэ билигин дебат хайдах быһыылаахтык ыытылларын быһаарыаҕым. Дебат бастакы түһүмэҕэр кандидаттар 5 мүнүүтэ иһигэр баһылыгынан талыллар түбэлтэлэригэр ыытар үлэлэрин тосхолун быһаарыахтаахтар. Иккис түһүмэххэ мин ыытааччы быһыытынан барыгытыгар үлэҕэ-хамнаска сыһыаннаах ыйытыылары биэриэхтээхпин. Онно хоруйдааһын болдьоҕо 2 мүнүүтэ. Уонна үһүс түһүмэххэ оттон кандидаттар бэйэ-бэйэлэригэр ыйытыы бэрсиэхтээхтэр этэ. Биир кандидат барыгытыгар биир боппуруоһу биэриэхтээх этэ уонна хоруй 2 мүнүүтэ болдьоҕу ылыахтаах этэ. Онон атын кандидаттар кэлбэтэхтэрин быһыытынан ити түһүмэх буолбат. Дьэ онон билигин эн 5 мүнүүтэ иһигэр баһылыгынан талыллар түбэлтэҕэр ыытыахтаах үлэҥ тосхолуҥ билиһиннэриэхтээххин. Бу биэриигэ бириэмэни болдьоҕу быһаарыыга 5 мүнүүтэ буолуо 5 секүндэ иннинэ кылгас сигнал иһиллиэҕэ, онтон бириэмэ бүппүтүн сэрэтэн биир улахан сигнал иһиллиэҕэ. Сөптө. Хөп, өйдөөтүн, балаһыанньаны өйдөөтүн. Дьонон Өйдөөтүм. программаҕын кэпсииргэ, үлэн сүрүн тосхолуттан билиһиннэрэргэ бэлэм буоллаххына саҕалыаҕыҥ. Үтүө киэһэнэн убастабыллаах улууһум дьоно-сэргэтэ, төһө даҕаны бу бастакытын ыытыла дебатка дьонум бу миигин кытта улуус аҕа баһылыгар кыттыһар кандидаттар кэлбэтэхтэрэ сүрдээҕин киһини хомотор. Ол да буоллар мин бүгүн бу улууска туруммут бэйэм көрүүлэрбин ханнык хайысхаларга араабыппын кэпсиэхпин баҕарабын. Ол курдук мин бу быыбарга үрдээх бэлэмнээхтик уонна бу улууһум дьоно-сэргэтэ дохуоттаах буолууларыгар, улуус сайдыытыгар, экономикатын сайдыытыгар, дьоно-сэргэтэ тупсаҕайдык олороллоругар 9 хайысха араараммын уонна 9 сыыппара биһиэхэ үрдээх үчүгэйдик өйбүтүгэр киирэр 9 томтордоох Чурапчыбыт буолар быһыытынан толору 9 сыыппара диэн 9 туруйа уолаттар диэн өйдөбүлтэн 9 айыы диэнтэн бу 9 хайысха араардым диэн. Бастатан турантан биһи улуус тыа хаһаайыстыбатын улууһа буоларбыт быһыытынан сүрүн болҕомтону уурууну тыа хаһаайыстыбатын хайысхатыгар уурдум. Ол эбэтэр бу биһиги дьоммут-сэргэбит үүттэн, эттэн дохуоттаах буолууларыгар үлэни-хамнаһы ыытыы, маны таһынан сир боппуруостарыгар биһиги сыспай сиэллээхпит, хороҕор муостаахпытын аччаппат сыалтан бэйэбит испитигэр оттоон-мастаан улахан үрэхтэрбитигэр куолума курдук, онно түһэр киибилдьи, намы курдук кыра үрэхтэри бу дулхаттан, талахтан ыраастыырга улуус баһылык булан талыллар түгэммэр бюджекка уларытыылары программаҕа киллэрэн, манна бу дулхалары, талахтары кытта үлэлэһэргэ оборудованиелары ылан, бу манна буланаттан мин бу хайысхаҕа кырдьык даҕаны дьон-сэргэ бүгүн агитация ыһыртахпына ити боппуруостары сытыытык туруораллара бу программабар сөптөөхтүк киллэрбитин диэн өйдөбүлгэ кэллим. Маны таһынан эбии аһылыктарга бу зернофураж сылгы аһылыгын боппуруостарыгар үүннэрии бааһыналарын сөргөхсүтүүгэ, маны таһынан бу сиилэс курдук улахан дьаамалары тиэйэн өлгөм үүтү хаачыстыбалаах эт баар буолуутугар үлэни-хамнаһы тыа хаһаайыстыбатыгар ыытыаҕым диэн. Маны таһынан биһи улахан оҥорон таһаарар кооперативтэрбитин хайдах даҕаны туора турбакка бу дьоммут-сэргэбит оҥорон таһаарбыт бородууксуйатын көрүҥүн, ахсаанын элбэтиигэ уонна бу бородууксуйа бу дьоҥҥо дохуот киллэриитигэр улахан бу Дьокуускай куоратынан буоллун улахан маҕаһыыннары тэрийэн үлэни-хамнаһы ыытарга былааннанабын диэн. Маны таһынан бу эргэҕэ билигин кураан дьыллар кэлбиттэринэн ууну хаһааныы быыһын боппуруоһугар быһыттары кытта үлэлэһиигэ бу эйгэҕэ холобура бэйэм улууска нэһилиэк баһылыгынан үлэлии да сылдьан өлбөхтө көрсүбүт боппуруостарым буолаллар ол курдук бүгүн бу Хатылы эҥэр. Аана лааһынан бар биһиги быһыттарбытыгар бүгүн үрэх күөрэҕэ сырыттахха ууну хаһаанар быһыттарыгар ити хайысха үлэ барыаҕа диэн. Уонна оттон улахан болҕомтобун ууруоҕум кадровай политикаҕа, ол эбэтэр үөрэхтээһин, тыа хаһаайыстыбатын үрдүкү таһымнаах специалистэрэ манна кэлэн олохсуйалларыгар, бу тутуллан киирэр балыһабытыгар манна улахан аппараттарга үлэлиир уонна таһымнаах быраастар кэлэн үлэлииллэригэр улахан болҕомтону ууруом диэн. Ол эбэтэр кинилэргэ кинилэр условияларын тэрийэн благоустроеннай дьиэлэри тутан, специалистэр муниципальнай дьиэлэри тутуу киэнигэр улахан болҕомтону ууруоҕум. Үөрэхтээһин эйгэтэ бу тутуубут киэнигэр биир улахан федеральнай программаларга үлэлээн, ол эбэтэр хаарбах дьиэбиттэн көһөрүү үлэтин халқы ыытааһын, ордубут хаалбыт бу Чакыр, Арылаах оскуолалара үлэҕэ киириитин, Мындаҕаайы оскуолата үлэҕэ киириитин, маны таһынан бу ыраас ууну иһии боппуруостарыгар, ититии боппуруостарыгар биһиги мин бу программабар үрдээх киэҥник киирэн тураллар диэн. Маны таһынан биһи Чурапчы улууһа спорт туоната буоларбыт быһыытынан улахан болҕомтону оҕо спорда сайдыытыгар, бу манна биһи бар ДЮСШ школабытын улахан мастерство боппуруоһу тэрийэммит уонна да атын үлэлэргэ бу бэйэм көрүүлэрдээхпин диэн. Уонна биир улахан хайысхабынан буолуо бюджетка эбии үбү бу улахан тас өттүттэн киллэриигэ. Ол эбэтэр грантовай программалартан саҕалан улахан федеральнай программаларга, ол эбэтэр комплексное развитие сельских территорий, бу жилище программа, модернизация здравоохранения, бу чистая вода, уонна маны таһынан республика инвест программаларыгар киирэн детсадтар тутуулара буоллун, улахан врачебнай амбулаториялар тутуулара буоллун үлэни-хамнаһы ыытарга бэлэммин диэн этиэхпин баарабын. Маны таһынан түмүккэ этиэхпин баарабын социальнай хайысхалаах өттүтүгэр бэйэм бу социальнай боппуруостарга баһылыгы да холбуйааччынан үлэлии сылдьыбытым буолан манна туспа көрүүлэри улахан муниципальнай целевой программалары улууска ылынан үлэни-хамнаһы ыытыам диэн этэбин. Уонна оттон ыччат үлэлээх буолуутугар, дохуоттаах буолуутугар биир мин улахан сүрүн пуунум буолар диэн этэбин. Бириэмэбит бүттэ. Степан Анатольевич, махтал. Дьэ, аны билигин иккис түһүмэхпитигэр киирэбит. Онно балаһыанньа быһыытынан мин эһиэхэ хас биирдиигитигэр үс боппуруоһу биэриэхтээх этим. Онно хоруйун 2 мүнүүтэ иһигэр хааччахтанар. Сэбдьэ оттон билигин улууска гаастааһын төһө даҕаны киирбитин үрдүнэн ханна даҕаны уруккулуу оһоҕунан оттуллан олорор дьон бааллар. Онон бу улуус үрдүнэн ититиигэ эн туох көрүүлээххиний уонна дьэ баһылык буолар түбэлтэҕэр бу боппуруоска туох үлэни ыытыаххыный? Махтал. Бу манна газ... Бириэмэбитин кэтэһиэххэ. Гаастааһын ситимин тардыытын бу соҕуруу нэһилиэктэртэн саҕалаан бу Чурапчы нэһилиэгэр ити билин хаалбыт Мурун Тумпуйа уонна интернат томторугар гаас киириитигэр бу догазификация уонна комплексное развитие сельских территорий конкурстарыгар кыттан бу чугас бириэмэҕэ хүббэкки хүббэ үс сылларга үлэни хаҕалаан киллэрэргэ былааннаахпын. Маны таһынан газ Таатта диэки перспективата барара биллэр, онно хөп түбэһиннэрэммит Хатылы нэһилиэгин гаастыыр боппуруоска үлэлиэхпит диэн. Онтон бу гаас киирбэт нэһилиэктэрэ Руо бөтөр хоту, Арха уонна өрүс өҥөр Мырыла Мындаҕаайы сытар нэһилиэктэргэ бүгүн дьоҥҥо-сэргэҕэ сытыытык ититии боппуруоһа турар. Бу манна буоллаҕына мин эрдэттэн бэлэмнэнэммин бу программаҕа антах Дьокуускайга сылдьан бу дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытта уонна ГУП ЖКХ салалтатын кытта кэпсэтэн манна этии быһыытын киллэрэн турабын. Ол эбэтэр биһиэхэ бу Центральное отопление холбоно дьоҥҥо дотация кэлиитин бу газка киирбит нэһилиэктэр суоттарыгар манна центральное отоплениеҕа киллэрии үлэтин ол эбэтэр бу 12, 13, 14 сылларга бу чааһынай секторы ититиигэ холбоһуу ПЧС программатын сөргүтүү боппуруоһун мин туруоруохпун баҕарабын. Ол суотугар бу хоту архаа сытар нэһилиэктэргэ ГУП ЖКХ основной магистральнай турбатын киллэриитигэр манна ППМИ да программалара бааллар уонна чааһынайда бэйэлэрин үптэрин хаччыларын угуран бу баһылыгынан талыллар түгэммэр 5 сыл устатын тухары дьону-сэргэни ититиигэ олох максимально киллэрэргэ үлэни-хамнаһы ыытарга бэлэммин. Сөп, бириэмэбит иннинэ өссө түмүктээтибит, олус үчүгэй. Дотация суотугар. Чурапчыга оттон иһэр уонна туттар уу боппуруоһа мэлдьи олус сытыытык турар. Онон бу чааһыгар уонна уопсайынан дьон олоҕун уһатыыга, доруобуйатын тупсарыыга туох былааннааххыный? Бириэмэбин кэтэһэбит. Олус олус сөптөөх боппуруос буолла. Маннаттан тумусана мин бу нэһилиэк баһылыгынан даҕаны талылларбар бэйэбэр программа оҥорон уонна бэйэбэр сыл-сорук туруорабын диэн. Ол сыалы-соругу ситиһиигэ былааннаах үлэни ыытарга наар үлэлээн хамсаан кэлбитим. Ол курдук нэһилиэк баһылыгар үлэлиирбэр бу ветхай аварийнай программанан улахан элбэх квартиралаах дьиэ-уот киириитигэр онно подряднай организациялары кытта сөҥнөһөн кэпсэтэн манна кэнэҕэскитин бу чистая вода программаҕа бу улахан федеральнай программа бар онно киирэммит бу крантан ылан дьон сэргэ иһэр уутун баар оҥоруутугар үлэни ыытыам диэн былааннаах үлэ ыыппыппыт. Бары билэргэ курдук бу 2017 сылга тан хаҕалаан күүстээх үлэни ыытаммыт Садьыма сиригэр-уотугар биһи скважинаҕа ууну булбуппут уол анализтара кэлэннэр билигин ити программанан биһиги бу чистая вода программаты хайда баара кытта кыахтаахпыт диэн. Ол эбэтэр бүгүн дьиэ-уот коммунальнай хаһаайыстыбатыгар үрдэ федеральный программа бар чистая вода диэн. Онно бүгүн үлэни ыытарга бэлэммит. Бу проекттары даҕаны бүгүн бааллар, онно привязкалаан бу Бүлүү бөлөхтөргө хайдах киирбитин онно сөп түбэһиннэрэммит. Бастатан туран бу өлбөх квартиралаах дьиэлэргэ иһэр ууну киллэрии, онтон халхы чааһынай сектордарга киллэриигэ бүгүн биһиэхэ кыах баарын туһунан этиэхпин баҕарабын. Манна бу Садьыма да скважината баар уонна биһиэхэ Мугудай нэһилиэгэр оттон 10 сыл курдук үлэлээбит эмиэ скважинабыт биһиэхэ төһүү күүс буолуоҕа диэн этэбин. Сөп. Дьонтон Чурапчы тыа хаһаайыстыбатын салаатын тутан олорор улуустар ахсааннара киирсэр. Бу эн билин үлэн оҥкулларыгар, тосхоллоругар онно эмиэ тохтоотун гынан баран, бу хайысхаҕа туох өссө саҥаны былаанныгыный? Оттон саҥа көрүҥнэри киллэрии диэҥҥэ бастатан туран биһиги дьоммут бу эбии аһылыктарын көрүүтүгэр улуус программатыгар киирэн бу бурдуктара буоллун, бу сиилэс атлаһан буоллун, маны таһынан атын көрүҥнэргэ биһиги тупсарар гына манна чэпчэтии үлэтин ыытарга мин холобура былааннанабын диэн ол эбэтэр бу хайысханы холобура баһылыгынан талыллар түгэммэр бу уустук кыстыктар биһиэхэ буолаллара чахчы. Онно холобура билигин зернофураж аҕыс мөһөөх биир куула биир куула где-то түрдэн киилэ курдук буолар. Онно аҕыс мөһөөх биохонтан тыһыынчаҕа да сыаналаннар, ону холобура билигин биһиги бу сылгынан дьарыктанар дьоммутугар һэггэбитигэр алталыы мөһөөххө түһэрэн үлэни-хамнаһы тон чэпчэтиилэри оҥорууга, маны таһынан республика салалтатын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин кытта үлэлэһэн бу комбикорум кэлиитигэр эмиэ чэпчэтии үлэлэрин ыытыы боппуруостарыгар, аны бааһынай хаһаайыстыбаларга холобура бу бааһыналарын сөргөхсүтүүгэ көмөлөрү оҥорон уонна бу бэйэлэригэр продукцияларын эбии аһылыктарын хааччынар бу сиилэс дьаамаларын оҥорууларыгар көмөлөрү, сирдэрин оҥороллоругар бу мульчер диэбит курдук. Бу эти курдук улахан оборудованиелары олордон биэрэллэригэр уонна грантовай программаларга үлэлэһэргэ мин бу улуус программатыгар киллэрэммин үлэни-хамнаһы ыытарга бэлэммин диэн. Бүгүн оттон бары билэҕит бу Ил Түмэн иккис чтениетинэн республика тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар үрдэ улахан үп-харчы көрүлүннэ, ол курдук хаһан да көрүллүбэтэх 12 аҥаар миллиард сокуобай көрүллүбүтүгэр бу 1 миллиардын тутууга ыытыыга манна эмиэ утары харчыны уган үлэлиигэ уонна бу үүтү оҥорон таһаарчыларга ити продукцияны кэннинэн үлэлиигэр 605 миллион сокуой көрүллүбүтүгэр үлэни хамнаһы ыытыаҕым диэн. Буолла. Степан Анатольевич, бу биһиги улууспутугар аан бастакытын ыытыллар дебакка холонон көрдүн. Онон да бүгүн атын кандидаттар кэлбэтэхтэринэн уонна бу экран нөҥүө биһиги элбэх ахсааннаах биир дойдулаахтарбыт кэтии олороллорунан эбии боппуруоһу биэриэххэ диэн быһаарыстыбыт. Онуоха дьэ билигин даҕаны арыгыны атыылааһын боппуруоһа ханна даҕаны олус сытыытык турар. Атынан манна Чурапчы нэһилиэгин баһылыгынан үлэлии олороҥҥун эмиэ итиннэ үлэлэспитин. Онтон билигин Чурапчы улууһун баһылыгын быһыытынан үлэҕин саҕалыыр түгэҥҥэр хайдах быһыылаах үлэни ыытыаххыный? Махтал. Манна буолан оттон Бириэмэбитин эмиэ тутуһуоҕуҥ. Бастатан туран биһиги бу нэһилиэк Кэтэс эрэ, кэтэһиэххэ бардыбыт. Бастатан туран, нэһилиэк салалтатын кытта, салалталарын кытта уонна улуус салалтата бииргэ үлэлээммит, бу республика сокуонугар олоҕураммыт уонна федеральнай сокуоннарга олоҕураммыт, бастатан туран бу социальнай объектартан, оҕо аймах сылдьар сирдэриттэн расстояниетын бу туруоран бити манна нэһилиэк баһылынан үлүбэр үөһэ ити кластерга федеральнай трасса таһааран турабыт. Ол курдук бу үлэни-хамнаһы уонна ити элбэх квартиралаах дьиэлэргэ атылаабат боппуруостарыгар общественноһы кытта үлэҕэ-хамнаска арыгы утары барыытыгар мин итиннэ үлэлэһиэм диэн этэбин. Уонна оттон саҥа көрүүлэр этэр буоллахха, билигин манна биһи туспа муниципальнай туспа эрэ диэн буолбатах, уосанан профилактика правонарушений уонна ону таһынан дьиэ кэргэн сайдыыта, оҕо сайдыыта биир ситимнээх буолалларыгар, иитии боппуруостарыгар улахан муниципальнай программалары, бу билиҥҥи баар программалары барытын түмэр сыаллаах улахан комплекснай муниципальнай программаны оҥорон үлэлииргэ былааннаахпын диэн. Ол эбэтэр, холобура, биһиги оҕолорбут бастатан туран бу бэйэлэрин сиэр-туом өттүн, бу культураларын духовнай өттүтүнэн сайдыыларыгар үлэни-хамнаһы ыытыы, маны таһынан кризиснэй кииннэри манна Чурапчы улууһугар арыйан, бу араас, холобура, киһи аргыһыт буолан төрөөбөт, киһи бу араас кыһалҕаларга түбэһэн, эбэтэр буллаҕына маны быстахтык санаан кэбиһэн, бу арыгыһыт диэн ыарыы буолар. Онно биһиги бу психологическай улахан үлэни-хамнаһы уол эбэтэр манна баар психологтарбытын түмэ тардан, оҕоттон саҕалаан, бу аҕам саастаах дьонугардары сэргэтигэр үлэлиир бурдук улахан муниципальнай программаны ыытаргыттан мин бэлэммин диэн. Тойоха мин бэйэм бу ыччат министерствотыгар үлэлии сылдьаммын улахан психологическай кииннэр бары биир буолалларыгар диэн ити үөрэхтээһин, ыччаты кытта үлэлээһин, реабилитационнай центрдарга туспа бары психологтар диэн сылдьар буолтарын барытын киинниир боппуруоска туруулаһан үлэспитим ону киллэриэм диэн. Махтал, бириэмэбит бүттэ. Өссө биир маннык ыйытыылаахпын. Ханна даҕаны ыт боппуруоһа олус сытыытык турар. Бу кэмҥэ ордук билигин ыттар мэнээктээн дьоҥҥо, оҕо, оҕоҕо улахан кутталы үөскэтэллэр. Бу боппуруоска туох үлэ ыытыллыай? Тон ыт боппуруоһа кырдьык бүгүн биһир оройуоммутугар буолбакка үрдээх ото бу ыаллыы сытар улуустарбытыгар даҕаны уонна Дьокуускай куораппытыгар ити боппуруос сытыытык турар диэн. Манна бастатан туран биһиги бу ветеринарнай управлениены кытта уонна уосанан Хокуон киинигэр депутаттары кытта үлэлэһэн бу бастатан туран балаһыанньатыгар ыт содержаниетын иитиитин боппуруостарар улахан туруорсуу боппуруоһу ыытыахпытын наада. Ол эбэтэр холобура бүгүн биһиэхэ вольер тутуутун боппуруоһа бу врачебнай ветеринарнай врачебнай кэлэн анализ сылар витаминизациятын оҥорор ыалдьыбыт ыт булана эмтиир пууннарын баар оҥорута ити кыаллар дьыалалар. Итиннэ холобура улуус салалтата итиннэ кииннээн биир централизованный киин оҥоруон сөп. Ол гынан баран холобура бүгүн ыты ити дьааттааһын боппуруоһа, ити ытан өлөрүү боппуруостара бүгүн сокуон быһыытынан көҥүллэммэт. Онно холобура бүгүн биир боппуруос баар. Холобура улуустарга көрүллэр бу субвенция быһыытынан кэлэр хаччыга содержаниетын кэннигэр манна атын көрүүнү киллэриэххэ наада. Ол эбэтэр бүгүн итиннэ ыты тутар специализированнай техникалаах холобура ыты ыраахтан туран дьиикэй ыттар былаа бүгүн холобура тутун дииллэр ол гынан баран ол өттүнэн бүгүн биһиги хааччыллыбакка олоробут диэн оннуктары тутан үлэлэттэхпитинэ ити билигин тутуллубут вольерда холобура мин бэйэм нэһилиэк баһылыгынан үлэлии сылдьаммыт дэс территориятын диэки ити ыһыахтыыр сир хаҥас хаҥас өттүтүгэр үрдээччи вольер туппуппут онно билигин холобура пункт тутаммыт иннэ үлэ таһарар кыах баар диэн. Ол иһин буланы холобура ити республикаттан кэлэр үп-харчыта федеральнай үп-харчы кэлиитэ именно итиннэ ананыан наада. Специализированная техникалар бу специально тутар дьоннорго туох баар оборудованиелара барыта баар буолутар. Оччоҕуна итиннэ уонна тон содержаниетын киэнин көрдөхтөрүнэ иннэ үлэ-хамнас барыа этэ дии саныыбын. Чопчу бүтүү буолла. Билигин бу биэриэхтээх ыйытыым миигин суруналыыс быһыытынан олус долгутар бу күннэргэ социальнай ситиминэн Тома Алексеева диэн Бүлүү улууһун Тыымпытытыгар олорор эдэр ийэ бу дьаһалтаҕа аймахтар наһаа олороннор эдэр дьон үлэтэ суох хаалыыларын туһунан олус сытыы боппуруоһу күөдьүтэн кэпсэтии олус киэҥник бара турар. Эн итиннэ көрүүгүн истиэхпин баҕарабын. Оттон ханнык баҕарар халайааччы уонна оттон бүгүн сокуон ирдэбилинэн Бүгүн холобура дьаһалтаҕа үлэлииргэр эн бэйэҥ кэргэҥҥин дуу, чугас аймаххын дуу бу ылар бобуллар. Онон холобура мин бэйэм бу халайааччы буоларым быһыытынан ити боппуруостарга холобура бу нэһилиэк халалтатыгар даҕаны бу республика министерствота үлэлиэхтэххэ тон конфликт интересов диэби курдук холобура манна чугас аймахтары ылыы боппуруоһун ити сокуоҥҥа мин олох сөпсөһөбүн уонна үлэни-хамнаһы ыытабын. Оттон хомойуох иһин ити Сорох моменнар оттон ити балаһыанньалар эмиэ баар буолааччылар, холобура аймахтарын ылан, күтүөттэрин, кийииттэрин ылан хайды ити ыччат үлэтэ суох буолуутугар кырдьык мэһэйдэри эмиэ үөскэтии эмиэ баар буолааччы, холобура бэйэлэрин ыччаттарын ылан уолунтугар атын ыччаттары иитии таһаарыы киинигэр. Ол иһин итиннэ этиэхпин баҕарабын, холобура аймах киинигэртэн туох диэн этиэххэ наада ити хайдах да кыаллыба дьыала. Син биир аймах аата аймах, холобура атыннык этэр уол иһин манна үчүгэй специалистары, кадрдары бэйэ хамаандаҕа киллэрэн үлэлэтии уонна дьон интэриэһин көрөн үлэлээһин. Холобура эн нэһилиэнньэн итэҕэлин ылаҥҥын баһылык буолбут буоллаххына бэйэн интэриэскин көрүөхтааххын. Именно бу тулалыыр дьонун сэргэн туруктаах булуулара, кинилэр условиялара, сылдьар дьиэлэрэ-уоттара уонна дохуоттаах булууларыгар эн үлэни хамнаһыытыахтааххын диэн. Ол эбэтэр холобура мин бэйэм көрүүбэр бүгүн холобура улуус бэйэм өйдөбүлбэр даҕаны урут даҕаны уонна билигин даҕаны уонна улуус баһылыга да буоллахпына бу улууһум дьоно сэргэтин интэриэһигэр кинилэр этиилэригэр олоҕуран кинилэр сайдыыларыгар үлэлиэхтээхпин диэн мин өйдөбүллээхпин. Онон ити ыччат буоллун, орто аһаастаах киһи буоллун, аҕам аһаастаах киһи буоллун. Уратыта суох. Сөп. Дьэ, махтал. Дебаппыт оттон төрдүс түһүмэҕинэн бу баһылыкка кандидаттар быыбардааччыларга анаан бэйэлэрин баҕа санааларын этиэхтээхтэр. Онон эмиэ онно болдьоммут 2 мүнүүтэ иһигэр бу экран анараа өттүгэр олорор биир дойдулаахпытыгар анаан дьэ баҕа санааҕын истиэххэ. Күндү Чурапчы улууһун дьоно-сэргэтэ бастатан туран эһиэхэ нөрүөн-нөргүй эҕэрдэ буоллун. Кыстыкка этэҥҥэ киирэн эрэрбитинэн идэһэ өлөн, убаһа барыта аспыт үөлбэбит, муҥхабыт түмүктэнэн кыстык аһылыкпытын булбуппутунан уонна бүгүн бу сыспай сиэллээх кытта хороҕор муостаах кытта үлэлии-хамсыы сылдьар туруу бараан үлэһит дьоммутугар сэргэбитигэр бүгүн түгэнинэн туһанан бу үлэҕэ барытыгар хамсыы сылдьар дьоҥҥо махталбын тиэрдэн тураммын бу буолаары турар ахсынньы 12 чыһылатыгар Мин программабын үөрэтэн, көрөн-истэн, илдьиритэн, бу турбут кандидаттарбыт эмиэ барыта бэйэбит уолаттарбыт, достойно улууска үлэлээбит-хамсаабыт дьон-сэргэ буолаллар. Ону көрөҥҥүт-истэҥҥит, тылбытын-өспүтүн ылынаҥҥыт, кимиэхэ кими сэҥээрбиккитинэн уонна бу киһи улууһу дьиннээхтиин дьонун-сэргэтин сайдыыга сирдиэ диэн сайдыыга аҕалыа диэн уонна биһиги олохпутун тупсарыа диэбит кандидаккытыгар бу ахсынньы 12 чыһылатыгар куоластыыргытыгар уонна манна көхтөөхтүк кэлэҥҥит уопсай сайдыыбытын уопсай олохпут туруктаах буолуутун бары бииргэ түстэһиэҕин диэммин ыҥырабын. Барыгытыгар баҕарабын доруобуйаны бүгүҥҥү күҥҥэ бу хамсык ыарыы бириэмэтигэр киһи киһиэхэ тугу баҕарарый? Дьолу, соргуну, доруобуйаны ыалдьыман. Степан Анатольевич бүгүҥҥү дебаппытыгар кэлэн кыттыыны ылбыккар, бэйэн үлэҥ тосхолун билиһиннэрбиккэр, туһааннаах ыйытыыларга толору чопчу эппиэти биэрбиккэр махтанабын. Уоннаттан күндү биир дойдулаахтарбыт бу күннэргэ баһылыкка кандидаттар кытта көрсүһүүлэргэ сылдьан, бэйэҕит сөптөөх быһаарыыны оҥорон, ахсынньы 12 күнүгэр бука бары актыыбынайдык баһылыгы талыы быыбарыгар кыттыыны ыларгытыгар ыҥырабыт. Эһиэхэ үтүө доруобуйаны баҕарабыт, көрсүөххэ диэри.